tsim muaj yaig kwv lug, tsis has tus nyob dleb nyob ze, cov pem toj ntsa heev tib si. Kuv zoo sab kws hnub no tseem tau tuaj ntsib peb ib tsoom nam txiv phooj ywg txhua leej txhua tug, muaj lub ntsej muag luag txwb ntxhi, tuaj sib ntsib sib fim nyob rau huv peb Hmoob lub paaj tshab peb caug huv nroog Fresno no. Ua ntej tshaj plawg, thov muab lub laj tshij fwv tseem no yug hab hawm txug peb txiv Nais Phoo Vaj Pov tug tau ncaim peb Hmoob lawm, hab thov hawm txug nwg tsev tuab neeg tag nrho nrug rua peb nam Ntxhoo. Txawm has tas peb txiv Nais Phoo Vaj Pov tsis nrug peb nyob lawm los, kuv ntseeg has tas nwg tug ntsuj tug plig yuav rov qaab tsom kwm peb moog kuas taag ib txhab ib txhis. Thov hawm txug ib tsoom kev txwj laug neeg, tag nrho cov tuam tsab peb caug hab cov tub ntxhais dlha dlej dlha num, kws mej tseem npaaj tau peb Hmoob ib lub zoo koob tsheej tsab peb caug rua peb ib tsoom nam txiv phooj ywg txhua leej txhua tug tuaj dlha dlaaj dlha lug, sib ntsib sib cuag. Tshwj xeeb, thov hawm txug peb tsoom npoj txwj laug kws tuaj muab kev txav txim. Ua tsaug rua mej lub caij lub nyoog kws tseem tso liab tso tseg num tso ca tuaj muab kev txav txim ncaj nceeg pub rua peb tsoom viv ncaus tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rua xyoo no hab. Txuas ntxiv no moog, kuv lub npe hu ua Phub Portia xeem Tsaab, nyob rau tuam ceeb Thaib teb. Kuv nam kuv txiv tis tau lub npe hu ua Phub. Thaum kuv tuaj txug rua roob tug chaw vam meej no, kuv kuj tau tuaj txais lub npe hu ua Portia. Kuv zoo sab hab muaj txuj moo yug lug rua peb tsev Moob Tsaab. Kws tuaj yav thaud, keeb kwm ib txwm has tseg, xeem Moob Tsaab yog xeem quas ntsig nyob rua Suav Tuam Tshoj. Txuas ntxiv no moog, kuv muaj 22 xyoos, nyob huv lub nroog Sacramento, xeev California tuaj. Kuv txiv yog Txawj Toog Tsaab, kuv nam yog Npaub Xyooj. Kuv taab tom sam sim kawm ntawv nyob rua huv lub tsev kawm California State University of Sacramento, majoring in American Sign Language and Deaf Studies, lossis kawm ntawv nyob rua xyoo kawg ntawm kuv txuj kev kawm bachelor's, kws kawm pav teg xuas lug rua cov neeg tsis hnov lug. Kuv lub neej yav pem suab kuv muaj lub zeem muag tas yuav lug ua ib tug xib fwb qha ntawv Moob, teev tseg peb tej keeb kwm keeb li kev cai hab peb tej lug Moob rua cov yau tau kawm. Tsis tas li no xwb, kuv kuj xaav lug ua ib tug qauv txheej txhawb nqaa cov me tub me nyuam kws kawm ntawv qeeb tsis hnov lug hab tsis txawj has lug, lossis Meskas has tas educating the students with disabilities. Kev sib tw nyob rua hnub no, kuv muaj kev txhawb zug ntau yaam. Cov kws tau txhawb nqaa kuv tuaj ua ntu zug, ua tsaug vim muaj mej, kuv txhad le muaj tsab peev xwm tuaj sawv saum lub saam thaj no has lug rua mej ib tsoom nam txiv phooj ywg suav dlawg noog. Ua tsaug rau kuv nam kuv txiv, kuv tej phooj tej ywg, tej txheeb tej ze, tag nrho kuv tsev tuab neeg, hab tshwj xeeb yog kuv ob tug sponsors kws tuaj tshwm nyaj tshwm txaj txhawb nqaa kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no. Tag nrho mej tej txaj ntsig kuv yuav ncu ntsoov. Thaum kawg no, lub xyoo laug lug xaus le nkaus, tej kua muag ab kua muag dlaws, tej kev phem kev tsis zoo kuas tso nrug lub xyoo laug lug moog, es xyoo tshab tawm le plawg tuaj kom peb tsoom Moob txhua leej txhua tug tsuas nyob vaam twg le xub ntaab, tshoo twg le xub mus, noj ua ib paab, txoog ua ib tse, kom lub npe tsuas nyob ruaj le zeb hov le tsu. Es thov kom peb tsoom Moob txhua leej txhua tug nrug lub xyoo tshab no tau txais txuj kev nyab xeeb hab txuj kev kaab ntsab nrug xyoo tshab no xwb. Ua tsaug.